Skymb gaham ke mutunarik de. Tira za kamini Thaniel Noh boi butarna na nyai. Musuk beslei rok, posu beslei rok. Oke, hingke bahai tong bahai. Tini sing salainai getar bai Thaniel. Sanjoy beri malarinya bagai loguirinya thangtani. Bujagai urpa telemani kok rok ngoteyei. O Sanjoy ni bi hamsak ma beri nyimung hingke Puja pho. Hingke nrok nuk bekenable ajkal ni baksa ni birok ni tomung rok no. Sanjoy loguirinya bagai thangtani Thaniel asake Puja kha. Pura bokrok ni chela tereri wei. Kumao khiklai rijaka. Bunai rok ngka Puja ni kamini koyekjona gian kerei sei beselei musuk beselei rok. A koyekjona posu gian borok munus rok ni bagai no tabuk. Tei raja kami bo bad namangai tongo. Adin horo borok Thaniel Noh boi ordek keti ordek ketang khai toni mangka hini to. Sak no pura wansuk lai tekna. Sengka tei raja kami ni mafia. Hinei. Mafia. Tabuk jodi norok public rok manjake. Musuk selamai ketawa al bajagan buji kada. Hingke faidi o kok rok no left side toni wei right side thangai. O Puja bai Sanjoy ni joital poital kongotei. Tabuk ang ani basa bai borok no sepragnai. Syukurbar Friday ni horok koito Sanjoy bai malalai. Amalang Samemdra. Tamoni Saimanli yang naisha. Saiman tete Saime hini tamni bagini thokai sawi tongsa. Ngenai ni bi. Ahai hini nyengi ni phun rogo. Nayanada time rock. Asuk sasta thokai ta sade buji kada. Kolom tuhma gamcha bai am khangno khe. Tamoni bagi thuklup sa manai kongneng. Abola chimani bagi dem mukhang thuklup na. Master beyani tomung sring katana. Bono. Sanjoy bono asol beri malai nei bono. Madam sinika asol beri malai Sanjoy bono. Hai fano bo beri malai joy englia. Aboni baganya iko tola nai khlai mukhang bo mui tongo bo. Adin ni kosom hor ni kokno wan sugei. Asik hor kutuko beri malai. Ang Sanjoy special enjoy khaina hini thangmale. Bad joy english tabuk interview na hazaki tongsiwo hinei. Ani afurni hor kosom ni feelings rokno tipras rokno saima tongsiwo hinei. Iko an gate beskango. Iko bini gate beskango malati furokse. Henki om kita masa menai kong kupungjak bukung. Iko na de kaham ki mokol cikrage. Ya gate beskango tarpore telango ano nok bisingo telango. Sabni nok abo. Puja song nok. Ajurawo Puja ni nok ni borok keb kerei. Kebo kare. Keb nuklia norok no. Madam, kebo nuklia borok no. Henki ani diar public rok to. Buji wisi thangbai kena. Ni bi Puja hor kotoko gate beskango malai ingzaklia ni bagai. Nuhuni telang kata chini local Sanjoy babano. Phaide nok singo ang bai srapsa thui akoi ja hinei. Nogo keba borok kerei srapsa thuloi akoi ja hinei. Henke chini local Sanjoy bababo apro okokno khanawei. Pura bekha bising go. Oh my god! Wow! Hinei wan sugoi. Dek leyo ani obekha hinei tongthokna. Pura kubi kokta mo. Thaniel lang simsinia do. Thaniel long sibsinia do. Tong kudino no. Tabung ni bisingo no siniri wiri wana. Obri samne kisapano kubuya jeman borok Thaniel bani sini layo. Henke koni ni Sanjoy baba khe amtichi saitong bulasa. Tamo sanong ni kok asik mili layasa. Tamo norok chungno boka choda hene dewan chok. Statement no bolta palta mangbong ni. For example, masake saka khikrok te khiwo hinei. Te masake saka bukhukti se khiwo hinei. Ihe norok bunti chat borok hino han rok bunti chat borok. Nong ni obokor sokor thokai kok no ron na bagai. Kunu ukil tukil rok nangya. Seng hai sadron munus rok no nong ni thokai kok no. Romoi siwi mano buji kada. Sanjoy bai relationship dos dorting kha. Ekdin chiko. Wah, onek knatok kahai se. Bochini local Sanjoy baba bai hamsak laimani only ekdin sikofo. 24 gonta sikofo. Amo se amsuk bai no horni jorao nok bisingo malai lajak borok. First date no first pack lekhatana norok. Bini okongno khanawei onek wana khata ang. Ekdin hamsak laima baise amti inglai thanglai kapun ke. Ekdin bai mobile kital pai mano phone se kam ke saimania. A mobile ni feature rok no. Pia baborok ke ekdin hamsak laima baise. Hor kutugo nogo ke baborok krishani. Knimi liwi hawas ni Puja khailajak. Papare 5G internet speed phone se paili avle. Nong ni o speed no ba. Do bujo nong ni tabuk boyo sondikal choli tongo. Hai pano sairik ni sar kecang rogo pano jodin rok malai lekhe. Tini munai Thaniel jibibo kelanya nangala kamu. Bini ma chirigei kapna nangala kamu. Tei ning bo barel nangala kamu. Ini umur besar kha. 14. 14 বছর ni bijek tete bisi akraman ita mungkha.
tabukle nung sai deman kha tabuk masa musu borok munusu comment khepena ano video 14 bosor ni cheranya nung tangi asik bengai kha hinai are bo ha 14 bosor ni cherai lakhi chaptong triprawo hinki amrok no bengai jakya oi boke tamni bagi bengai jakhna abono bu kisa wan sukinai de onni bibai Sanjoy ni bagai Thaniel ni obostha tamungkha abono bo wan sukinai de teise bong ni kok samar bo milia abono bo wan sukinai de ani ni yong saka saka to ang puja ni yong ni saka ko oke abo nang Chaoi daman Ahang Saimia. ihe ning saiman na haipano ning salia tamnin ke nung ni yong asak sakno mafia wan suknai bai sure frungri jakna kebo kunu sungke ihe ang saiman ya hinai sade hinai ang lepura amti hai sema tongjago tamnin ke onni bishamani tongo ani yong sungba afru thuimang stongba yo hinai abo nilon ke saukai ko Yong no ko no ko yang Saimia. kikrok pokrok krikono saukata ni yong kami no ba ni tabuk tong no ba sa lai Serap lah ya. bini yong ni nok bai bini nok strap la jaksipo hinke amose sikang ke saw ani yong song thusak mangse hinai hinke abo nulo ke sauka ani yong song noko da noko yabulang semanya hinai arno sawa arno manjogo ngi tongo tana hinke ani public rongo to ang kaham kinu saimano norok o kaisa video bai ingjagya ko hinai public rok moba trailer chiko omno tui ang koita episode karino norok na singi simi tong diba teji munai Thaniel bunai rok bo manje ko police bai biang le khari yok na ne manjak bai ga thungba apurno ani phasing tui final episode ongkhornai